Dwi'n mynd i ddarllen, a dwi eisiau i chi eistedd yn dawel a just darllen hefyd, iawn? Sdim ots. Darllen y Gymraeg, darllen y Saesneg, flicio o un i'r llall, yn ôl, amlaen, Cymraeg, Saesneg, anything you want, iawn? Just read along. OK. Ond yn dawel, yn eich pen, Dydd Llun, gorffennaf yr 11 o'r gloch y bore. Bore da, Deian. Mae'r tywydd yn hyfryd bore yma. Mae'n heulog ac yn braf. Mae'r adar bach yn canu yn y coed. Dwi. A'r awyr yn las cyfoethog uwch ben. Cysges i'n dda iawn neithiwr ar ôl y twmpath. Ro'n i wedi blino ar ôl mlaen 2, 3, 4, nôl 2, 3, 4, dan y bont. Ond iechyd dwriaeth, bues i bron a chael damwain yn y twmpath. Ar ôl i Alice Angharad gamu nôl a bwrw mewn i fi. Byddwch yn ofalus, Alice? Medde Llion ap Miall o llyfrgellydd o Landrillo. Wps, mae'n ddrwg dy fi, medde Alice. Popeth yn iawn, medde fi. Dwi ddim wedi torri, ddim byd. Dwi'n mynd i fwyta cinio nawr, ac wedyn lawr at yr afon. Hwyl am y tro, Dilwyn. Rhif 2. Nos Lun, gorffennaf yr 11, 8 o'r gloch yr hwyr. Noswaith dda, Deian. Es i noson gwneud pizza heno. Rowlies i'r toes ac arllwys saws tomato dros y pizza. Wedyn, torres i olewyddau, madarch, afal pîn, caws mozzarella a pherlysiau ffres a'i rhoi nhw ar y pizza. Ond iechyd dwriaeth, bues i bron a chael damwain gyda'r gyllell. Ar ôl i Alice Angharad droi rownd yn sydyn a bwrw mewn i fi. Byddwch yn ofalus, Alice, medde Hawys Awen, yr awdures llyfrau detectif o Drelawnyd. Wps, mae'n ddrwg dy fi, medde Alice. Popeth yn iawn, medde fi. Dwi ddim wedi colli unrhyw fysedd. Joies i'r pizza yn fawr iawn. Ac i bwdyn, ges i docyn neu 2 o darten geirios. Maen nhw'n gwneud tarten geirios hollol ansbaredigaethus yma. Hwyl am y tro, Dilwyn. O-N. O-N, ôl nodyn. Ôl? Beth ydi ôl? Pen? Pen ôl. Ôl? Back, like back note, yeah? Back. Weles i'r person mewn gwisg gorilla unwaith eto heno yn cerdded tu ôl i'r tipi. Pwy sy'n gwisgo'r siwt, sgwni? Hwyl eto, Dilwyn.